Mon frère, j'espère vraiment que ta mort n'a pas été trop douloureuse ni angoissante. Tu es mort comme notre mère, seul, loin des gens, de ta famille, loin de ceux qui t'aimaient, loin de moi. Longtemps j'ai revécu ton accident, la perte de contrôle de la voiture, les tonneaux, l'écrasement de l'habitacle, ces derniers instants qui ont dû être les tiens, ces derniers souffles où la vie a dû te paraître bien amère. Les rêves, les souvenirs, les regrets qui ont accompagné ton départ précipité m'ont fait prendre conscience que tu devais continuer ta route quelque part. Toi et moi n'avons pas grandi dans une famille heureuse. On avait tout, mais il manquait la vie, la légèreté, la bonne humeur. Tout était lourd à la maison, pesant, anxiogène, tellement lourd. Entre nous, il y a toujours eu de la compétition. Ce n'est pas comme ça que l'on doit élever ses enfants. C'est papa qui mettait la pression pour que je te ressemble, pour que je sois comme toi, obéissant, soigneux, méticuleux, parfait. Quelqu'un d'intelligent qui ramenait des bonnes notes de l'école. Le soir, tous les soirs, tu lui cirais ses chaussures. Je me souviens de tes maux de ventre. Il te faisait boire du jus de patate pour que ça aille mieux. En fait, tu étais juste angoissé par le climat qui régnait à la maison. On vivait tous plus ou moins terrorisés par ce père angoissé et psychorigide. Quand il faisait son regard noir, son regard de démon, noir, fixe, on était tous tellement mal à l'aise, secoués entre le rire et les larmes. Même maman. J'ai d'ailleurs eu droit il y a quelque temps, ce qui m'a fait comprendre que quelque chose n'était pas humain en lui. Ce curé du monde, menant d'une main de fer son petit monde. Je l'ai vu user maman peu à peu, sous la violence des sous-entendus blessants et des remarques constantes pour faire les choses comme il faut, ces choses qu'elle faisait très bien sans lui, la rabaissant sans cesse, même devant les invités. Je ne sais pas ce qu'on a vécu, toi et moi. J'ai du mal à faire le tri entre mon ressenti et la réalité, entre l'enfer qu'il m'a semblé vivre et la réalité. Les histoires de religion qu'il me racontait enfant, de diables et de démons. J'en voyais dans ma chambre, sous le papier peint, j'étais terrorisé. J'osais à peine respirer dans mon lit. J'expérimentais mes premières angoisses et mes cauchemars. La solitude était forte, seule dans la chambre, avec les craquements sous le lit. Toi, tu avais ton crucifix au-dessus du lit et tu faisais ta prière tous les soirs, à genoux, avant de te coucher. J'ai envie de vomir, rien que d'y penser. On a vécu les violences physiques, psychiques et psychologiques. Il était là que pour punir et frapper. Toi un peu, moi surtout. On n'avait pas le droit de s'exprimer, de parler. J'ai toujours eu l'impression qu'il écrasait, gentiment, les autres, pour se sentir plus grand. Je le tiens en partie responsable de ta mort et de la maladie de maman. Et je ne sais toujours pas si c'est lui ou moi le monstre. J'ai l'impression qu'il a changé, un peu. Des fois, je me dis que le monstre, c'est moi, que tout est de ma faute, et que lui, il a juste fait son travail de père. Tu devineras jamais. Une fois, maman a dit qu'elle se rappelait comment tu disais « Non, mon petit papa chéri, non, mon petit papa chéri ». Elle avait le sourire aux lèvres et les yeux brumeux d'une nostalgie délicieuse. Tu me connais, j'ai pas laissé faire. Et je lui ai dit à quel point j'étais choqué de voir l'effet que ça lui faisait, le souvenir de son fils recevoir une fessée déculottée. Mon pauvre. Des fois, je pense qu'on a été élevé par des psychopathes. Heureusement, je n'étais pas tout seul pour penser que papa devait avoir un problème. À ta mort, je ne sais pas si c'était ma douleur ou quoi, mais j'ai vu papa et maman revêtir un nouveau rôle, celui des parents tellement tristes d'avoir perdu leur fils. J'ai vécu ça comme si c'était une nouvelle façon de s'exposer au monde. Drapés dans leur chagrin, leurs grimaces me semblaient indécentes. Comme si ça les avait rendus fiers de quelque chose. Je ne les ai jamais vus aussi épanouis. C'est mon ressenti, tu vois, c'est sûrement moi, le monstre. Moi j'ai cherché le pourquoi du comment de ton accident, j'ai trouvé, et ils s'en sont emparés, pour briller auprès des autres, pour jouer la famille touchée par un grand malheur.
Je ne sais pas comment t'as fait pour vivre chez eux aussi longtemps. Tu n'avais pas d'amis, et je comprends maintenant. C'est difficile de vivre dans un endroit où les échanges ne sont pas nourrissants, coincé entre les il faut et les tu dois. Ton seul espace de liberté, c'était la musique, à fond dans ta bagnole, à rouler encore et encore, à te découvrir des talents de pilote, de rallye, de Formule 1. Un peu d'adrénaline pour compenser la platitude du quotidien. Ce quotidien mortifère, sans joie, sans pétillement, sans surprise, sans parole. Parole morte, étouffée par le silence d'une bienséance et d'une gêne sans nom et sans visage. Parole oubliée ou ignorée, rangée très vite dans un placard, à l'abri, loin du sentiment vivant, loin de l'émotion, loin de la vie. La vitesse t'a tué, mais aussi l'attitude de nos parents. La mienne aussi, j'imagine. J'étais où dans tout ça? J'étais loin, à vivre ou à essayer de vivre ma vie loin de l'enfer familial. À l'époque, je voyais pas tout ça. J'ai pas vu ma fuite de cet enfer. Et j'ai pas compris que je te laissais tout seul. En même temps, ils avaient fait de nous autre chose que des frères. Nourris de jalousie à ton égard, partir était pour moi aussi essentiel que respirer. Maintenant, les regrets, les souvenirs, la compréhension de tout cela font de ma vie une douleur non résolue, en constante oscillation entre qui je suis, qui je crois être, ce que j'ai vécu et ce que je crois avoir vécu. À ton départ, j'ai perdu bien plus qu'un frère. J'ai perdu la mémoire qui manquerait dans le réel. Papa disait que j'avais beaucoup trop d'imagination et que j'imaginais les choses. À peine maman partie, il s'est trouvé une nouvelle copine, 5 mois après. Et il a claironné partout que 2 personnes seules, ça faisait un couple heureux. Moi, derrière ça, j'entends qu'il n'a jamais été heureux avec maman, d'ailleurs. Je leur avais dit une fois que ce sera peut-être mieux qu'ils se séparent. Mais tu sais, pour le meilleur et pour le pire. Le meilleur, c'était la platitude du quotidien. Le pire, c'était pas l'enfer non plus, c'était juste la mort. Les infos à table, à la radio, pendant qu'on mangeait. Et les petites compétitions qu'il lançait entre nous. Les petites comparaisons entre frères. Pourrir ceux qui voulaient vivre et tout aplatir avec son ordre. L'ordre de la police, l'ordre de la religion, cet ordre indiscutable qui fait faner les sourires dans les cœurs, hurler à l'intérieur, comme vouloir fuir sa propre chair. À la question « Suis-je un enfant battu ?», tu m'as répondu « Je ne sais pas, mais je te revois allongé dans le couloir avec papa, en train de te frapper avec le martinet ou avec une ceinture. » C'est cette phrase que j'ai gardée dans mon cœur, comme un bouclier à ma propre folie. J'ai bien vécu ça. Quand je lui en ai parlé, il m'a dit que lui aussi il avait pris des baffes et qu'il n'en était pas mort. Une façon à lui de dire encore « moi, moi, moi ». On a été éduqués dans la peur, les conventions idiotes, un climat très particulier, dans un constant souci du qu'en dira-t-on. Toi, tu es resté prisonnier ta vie entière de cette gluance mièvre et forcée. Dans ton cercueil, j'ai déboutonné quelques boutons de ta chemise. T'étais tellement tiré à 4 épingles. Je sais plus trop quoi te dire. J'ai l'impression d'avoir été trahi par la vie. Je vais peu sur ta tombe, tellement il me semble d'avoir grandi dans un cimetière. Sans chaleur, sans amis, sans toi. Jaloux, triste, enfermé, perdu et seul. Tu me manques. Parce qu'à nous deux, on arrivait à faire que c'était pas trop mal finalement la vie. Et maman aussi. Voilà, c'est tout. Parce qu'il y en aurait trop à dire, à crier, à se révolter. C'est tellement difficile finalement de vivre. Je me rends compte que je ne te connaissais pas. Et ça me rend triste. Triste aussi du peu de moments complices qu'il y a eu entre nous. Quel beau gâchis. Dors bien, ton frère.